Triste uwi al Director the Land Transportation Franchising and Regulatory Board Regional Office 9, Director Nonito Llanos, kay monton pa siyempre da mga color van el taman parada lang na Divisoria Highway. Este después lleva na desde atención el información ya recibi el inmedia desde con el management del Integrated Bus Terminal acerca el mga color van taman parada afuera lang del IBT, pero no hay con estos quien takuwi masin informaw ya aligawmente el LTFRB. Pero taasegura si Director Llanos que seryoso el di ila oficina na kampanya kontra colorum, donde esperanza wasiguna mga días que viene kay akabaya sila con estos kuhi. Immedia mo! That is very unfortunate. But nevertheless, as I have mentioned a while ago, we are taking this particular anti-colorum activity seriously. No? We've been, I should say, very few yung apprehensions natin for the past few months, but probably, using the word of the former Chief PNP, Bato de la Rosa, will be doing big time, one-time big time activities, no, in the near future. But we could not leak information as of now because mas, kung sa Bisaya pa ni, mas mataan pa sa pinya ni atong mga kolorong. No? Pag-abot na to dito, wa na. No? So, we really have to plan specifically in details kung anong dapat gagawin. Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. E-Media Mo official Facebook page. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. Subscribe now. Zampen Medical Center. Right care, right here. Kaya kami pupunta dito kahit malayo kasi biglang natutugunan yung pangangailangan ng mga pasyente. Kung baga, ini-entertain kanila agad. Ito po si Derhana, taga Kasanyangan. Thank you so much, Zampen. For outpatient, you may call 955-4579 for your checkup appointments, or you may call the mobile number of your doctor of choice. Available specialist, dermatologist, EENT, eye, ear, nose, and throat, general and cancer surgery. Zampen Medical Center. Always ready to give you the medical attention you need. November is National Rice Awareness Month. Iyo, si Hayden Diaz, hindi iyo asi usik kanon o aros. Responsable iyo. Let's grow local, buy local, eat local. Together, we support our local farmers. A message from the Department of Agriculture, Zamboanga Peninsula.